paikha. Khajini joto chini tini media bairokno ani khani khakchangma tei hambai. Chwng tini adisa wngwi chwng press meet ma khaimani belai no chwng khao jwngjal ba Tipra dophani bisingo belai khe jwngjalni bisingo. Chwng lai thanaio chwng je chini Tipra dophani je Teliamura o chini bukhukjwk khoroksa 17 year ni o chwrai bwrwi belai umor kaiya no tini buini dopha ba jara culprit somajo tongnai social world o jara hamya o bwkha sitra rok tini bono podre pod khe rom phewi rape khlaiwi tini bo amtwi khe bo khlaimani amtwi rape khlainai rokno immediately jara khlai tongnai amorokno chwng adisa wngwi kaisa demand no khlai mano je chini Tipra dophani bagwi borokno dari dari khe rom bai jotono no jara culprit no buini dopha je nijini dopha je dopha wng mano omo hai borok hamya sitra no romwi suru romma simi wngya borokno phasi hai khe ba sara jibonni bagwi jail o abono ma sitoknai. Omo twi sitokmaya hwnkhe adisa rok bobishoto kotor choba thangna bagwi chwng tiyar tongo. Chwng amo simi ya, chwng haino sa chwng khna, chwng je manmani chini Tipra dophani aswk kwpal hamya. Tini Khowai o chini hanokni soman, chini mwnaini soman, tini 12 bosor umor bwrwini bwsano tini khorokthamni bupha tini rom phekha. Omtwi hai jara khlai tongnai, tini omono omtwi hai borok rok tini romwi alongwi sitogwi chwng borokno phasi rwna nango. Chwng omo simi ya, chwng bwsa masani buma chini bukhukjwk chini Ambasa o rom phrewi tini bwtharwi lama khiya tongjakha. Phiyaba chwng omo simi ya chini laithani kwma chwng mota khe nugo. Chwng boni bagwi borokni justice ni bagwi chwng naio. Suru justice simi ya, justice mamwi chwng ya, justice ni pore jera mota hai culprit khai tongnai rokno chwng adisa strongly khai chwng borokni bagwi chwng choba khainai, borokno phasi eba borokno sara jibonni jail tongna bagwi omthai chwng demand khlaio. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe sara chini Tipra dophani bisingo chini Tipra dophani jara mota hai samung khlai tongnai, chini upora jara ottachar khainai chini bukhukjwkni uro omtwi hai rok jodi chwng phaio bel mano phiyogwi rohoro amtwi wng tongkha hwnkhe jara omtwi bwkha hamya uansuk tongnai in bo future o borok jodi chwng bo tahai tak je bortomano khlai tongnai rok je present o tak mota hai samung sitra khlaiwi chini bukhukjwkni ungkuro rape ottachar khlaiwi khoroksa bwtharjak kha tei khoroknwi tabuk tongkhu phiyaba kwbangma amtwi khe tongo. Tini omtwi hai chwng romya, romwi chwng phasi rok ba sara jibon kara jibon khaimaya hwnkhe jara future o jara amtwi khe khlainai uansuk tongnai rok borok teibo barinai. Jodi chwng borokno tabuk chwng bortomano chwng NCC hono chwng jodi chwng borokno phasi eba sorkarni aini mote chwng sara jibonni jail khaimaya hwnkhe jara omtwi bwkha hamya sitra uansuk tongnai culprit je chini Tiprajwk dophani bisingo jara bwkha hamya tei tini mokol kuna bai nai tongnai rokno chwng borok omtwi hai mokol kuna nainani swkang 100 bar borok uansugwi borok ma uansuknai. Tamoni bagwi hwnkhe takhuk tei bukhuk songno ang sana muchungo chini adisani press meet ni bisingtwi khai sara chini Tipra dophani bisingtwi khlai omtwi hai jara chini jara o bosongni jara khlai tongnai borokno chwng o saja rima hwnkhe justice ni mote chwng phasi eba chwng sara jail rima hwnkhe jara omtwi hai wng tongnai rok bobishoto borok wng glak. Abo ang joto sara tei kaisa ang kwchana muchungo. Chini bukhukjwk jara chini bwsa gwnangni buma rokno ang kok kwchana muchungo. Khorang kwtwi bai khe nini bwphaini soman. Chwng chini satro songothon chwng adisa wngwi norokno chini ma, chini bumani soman, chini bai bachini somanni borokni jara bukhukjwk bwrwi bwsani buma rokno ang kok kwchana muchungo. Chwng nugo Agartala rogo ba chwng pore pore jaga chini bwsa bwrwino chwng phwrwngnani bagwi chwng phatar haste rohoro, saichung khe chwng rohoro. Phiyaba puja rogo, Durga puja rogo chwng saichung gulaio. Phiya accident wngmani pore khe chwng kha dukho nanglaio. Phiyaba chwng jotoni bwrwi bwsani bumano ang kok kwchana muchungo. Chwng sak sakni bwsano chwng sak sak tiyar ma khainai, chwng ma narwknai, ma naikolnai borokno. Jodi chwng borokno phiyogwi tongkha hwnkhe borok bedema khe guri thango. Amtwi khe dwng dera kha hwnkhe chini Tipra dopha chwng dukho nango, aphuru chwng andolon khainani baddo ma wngo. Abagwi ang kok kwchana se muchungo, chini jara omtwi hai tabuk chwng wng tongmani no chwng stop khainani bagwi hwnkhe chwng buma rok bo haino kisa tiyar ma tongnai, chwngbo sojak ma tongnai, hwnkhe se chini Tipra dophani jara mota hai rape tep wngmano chwng kha khlaio, chwng kisale chwng mwthangwi manai kha khlaio. Omtwi chwng aboni chini buma rok, bwrwi bwsani buma rok bo guide kaham khe ma rwnai, tuition wngthwng, je kunu jaga phano chwng saichung ta rwdi, nokhe logi logi thangdi. Teibo haino hai chwng kwchana muchungo. Jara chini sara Tripura o, jara chini thwi bai buini thwi, omo hor bai sal. Chini dopha bai buini dopha hor bai sal. Nini thwino chwng ma sinai, sakni thwino chwng siniya hwnkha hwnkhe buini thwi bai chwng kwrwngwi manglak. Abai ang kok kwchana muchungo, jara chini thwini kwrwngjak, buini thwi bai jokhon kwrwngna thango, omtwi hai thwi ST facility chwng nai tongmani. Abono ang sanaio, jara ST dophani buini dopha tini thangwi sokmani pore ST facility man tongnai rok, amtwi hai rokno chwng immediately nini government ni hote chwng kaisa notice rwnangthwng, jate ST facility borokno stop wngthwng. Bahai khe wngkha hwnkhe, buini dopha kaijagwi tini jaga bumung khaimaya, bini bihikni bumung twi khainao, omtwi khe chwng kwma jaga, omo simiya nini kuai wngthwng, podre pod demand nini ST facility borok jotono kor nai paio. Tamni bagwi hwnkhe bo buini dopha sok paikha hwnkha hwnkhe bo chini ST kwrwi kha bo, ST ni se bo sinimung kwrwi kha bwrwi dophani. Hwnkhe bwtwi hai borokno se chwng teisa borok ST facility nai tongo. Amtwi haino chwng immediately chwng condemn khaio, strongly bono oppose khlaio, ST facility amtwi khe chini wngwi tongmani no immediately government job wngthwng, chini sorkarni job rok joto ST facility buini dopha kaijak phano borok nai tongo. Amtwi haino immediately government hote bill pass wngwi abono stop khaina wngthwng, chwng ani samo strongly khe chwng bono appeal khlaio, jate borokno chwng strongly khe borokno amtwi ST facility no stop khaina wngthwng. Tei sara chini Tripura dophani chini bukhuk jorokno ba sana muchungo, chwng sobse chini Tripura dopharok tabukni simiya chwng, jokhon chwng Bharat sadhinota mamani pore, jokhon chini Tripura dopha, jokhon Bharat bai merge wngmani pore, chwng jwngjal mang phaio, 70 bosor chwng jwngjal bai tini aswk jora phaikha. Phiyaba chwng bwswk jwngjal manglaiya ba. Aboni chwng joto ma kha sinai, chwng joto thansa mangnai, hai khe se chwng chini dophani chwng saka kuchuk tisai manai, chini dophani chwng save khai manai. Sakni dophano chwng sak sakni save ma khainai, chwng tabuk dukho nangmano, chwng press khaimano, chwng andolon khaimano, phiyaba chwng jodi norok tiyar tongkha hwnkhe chwng teibo chwng strongly khaima khamu. Aboni joto bukhukjwkno kwcharnai, sara Tripura dophano kwcharnai, chwng sak sakno tiyar tongwi, chwng sak sakno save ma khainai, aswk wngthwng, jotono khulumbai kha.